Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó salilla Ruáingga baf bái ókkol? Alhamdulillah, gom asón? Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja 7 tarík, 9 mac, 2024. Onorár muúntu házir óiyi duwá maincór fath loiyaré. Foila cúrut mazé zai. Indiya uggúa átkaça Nur Kamal. Indiyar mazé báci foriyaré oijjé óide uggúa Indiyar mazé oijjé óide átkaça Nur Kamal Busidongor elakar. Ar duniya anda asé haçi félaiyé dé relor rastar mazé. Ó Nur Kamal, toré hoó zadde, tui zindigi bór magi magiyaré, maincóttu magi magiyaré, decé decé át diniyan, dheça diniyan daháiyaré, tui foicá loór, toré maincé becá beci diyé. Tui boóut ettú zuraiyódde asé. Zura tor kintu zura, honó ocubida nái, magiyaré zuraiyós. Tóile tui honó cenal kúli nofarós. Tui zibá boóli gáth uggúa raikkós, íte toré cenal ógara kúli di, kúli di baade tui ham de asé zuron diyós, zuron diyaré foicá óri óiye, honó ocubida nái, maigga foicá tor gín. Ehónor thaimor mazé, Bormár mazé ze kessú kotá mamela óiye, yían mazé manúic kudún mora sira, háça sira. Báci foriyaré de asé Bangladecór soror mazé oijjé gái. Tóile hodinna mora, dui sátta, tin sátta mora óigiyoi goi, sair sátta mora óigiyoi goi. Mora uggúare 3 dinor baáre dheet gilé goi, híba de asé fáçi zagoi, bac uçé, norom ói zagoi. Héndilla mora híbare Bangladecór uggúa estana ola Maábul Alom Minar bái, híbaye de asé nizor gaar foicá hóssa goríyaré, híbaye mora híinoré thani thani tuliyaré de asé zonodor mazé dakil goijjé de uggúa manúic. Híbar bafó moloi, híbayó moloi. Hammán goijjé dé Allah adde Rosuloré saáiyaré hammán íbaye goijjé, musolman hísabe. Há, aziya tui Indiyattún híbaré de asé, dhoilla dhoilla toóm ókkol lagaiyaré de asé, híbaré de asé tui elzam ókkol lagaiyós, ehóno lagat asós. Mane, tui uggúa duniyar social midiyar mazé átkaça Nur Kamal. Mane, tóile tuiyó de asé uggúa morar murudar oddók ói giyós goi. Muruda uggúar oddók tui ói giyós goi. Kiyá, tottú át diniyan nái de tolla. Zodi théng diniyan zodi no táito, tui uggúa madala. Ehóno tui murudar oddók. No kessú dóri faros, no kessú hái faros, no kessú gorí faros. Tor fúañti zibá de asé, bóli gáth asé, ítar loi ar ham ín tui gorór. Honó ocubida nái, gor. Tui ze hammán enzam diyós, há, ze hammán tui enzam diyós, Maábul Alom Minar báiyoré ze hammán enzam diyós, fura Ruáingaré enzam diyós de. Mane, fura Ruáingattú thiañ loiyós tui. Tui nize zati de asé Bormar Ruáinga ói baade, tui aijja át nai de uggúa átkaça Kamal. Tui Indiyar mazé tura gorí estana faiyós ar tui ham yián de asé zuron di, híbaré dhoóñr dhoóñr enzam ókkol lagor. Ar lagor, lagaiyós. Mane, híbar bafó moloi, híbayó moloi. Murudattú thiañ háiye bóli hoór. Yakkán goijjós, hoiyós. Tui zoltittú zolti, tui híbattú maf magi féla. Tor cenel hoçé zaibo, tui hoçé zaibi, bout dure zaibi. Buijjó né, átkaça Nur Kamal. Indiyar mazé de asé, Hindur loi ar de asé, godfather kuwa lodde, Nait kelafor mazé de asé, magura foicá loiyaré de asé, maiyafuain loi sudur budur goródde, tor cenalottú dahá zar. Buijjó né? Át kathá Nur Kamal. Yián gorí baade arekkán, arek páthot zai. Aikkafor zibá uggúa Cáker buli hoó, híbare foicá di, magura foicá diyaré, híbar fotúre sabaiyaré de asé. Keémottú maiyafuain hodún niyalai, urabai, urabor, urabaiyos. Ze maiyafuain hodún cúr gorí tíya garai, tíya garaiyeré de asé, nummal fíni, gúañça fíni aiccé. Beggín nafak maiyafuain ín. Beggín nafak maiyafuain. Nafak maiyafuain ínoré fotú átot loiyaré de asé urabor. Mane? Ar toré hoó zadde Aikkafor Cáker. Tui de asé háilo, tor molokor moot aiccé. Kiyá hoibar né? Tui Nur Kamalor, Indiyar Nur Kamalor maincór maigga foicá loi tui ze hammán goijjós social midiyar mazé, tui roiyós de Aikkafot. Mahábul Alom Minar bái roiyé de Bangladecót. Hoçé Bangladec, hoçé Aikkaf. Sorottú de asé mora thani thani aniyaré garáiye de, doón goré de, zonodar mazé dakél gorá bái de uggúa, Mahábul Alom Minar bái. Íba uggúa Bangladecór estániyo ola. Hé, aziya tui híbar fotúre uggúa át kathár kamaillar hotá dóri, hé? Tui aijja foñsa foñsa maiyafuain hodún aniyaré thénge urabor de. Yián tor uore social midiyar mazé, yián tor uore daitto asé toré, incállah, biiznillah, social midiyar mazé zedin Ruáingga de asé duñrer, yián de asé social midiyar mazé de duñrer. De Ruáingga tottú ekcén loiyume loiyum, incállah, biiznillah, loiyume loiyum. Tui yiánoré keéngorí ar de asé tui íbattú maf magiyaré goríbi de, híballá ehón zoldittú zoldi gor, zodi no gorós de óile tor uore beci bodda mosibot aibó, zanor uore hótara goríyum de añára, incállah, biiznillah. Hé? Híbar bafó moloi, híbayó moloi. Tui aijja híbar fotúre nafak hodún maiyafuaindóre de asé urabor de. Hé? Magura thiañ hodún loiyaré, Nur Kamalor Indiyar magura thiañ hodún loiyaré. Óine? Ar tui ze hammán goijjós, beci boro ham goijjós. Zoldittú zoldi tor sainaló lama féla, tui híbattún maf magi ai. Ar tui Cákeroré hoóiddi, Aikkafor Cákeroré hoóiddi. Buijjós né? Tui Romzan ailé, tui maincór cenale cenale góliyaré, tui zedún foicá loiyaré de asé tui no dos, hái felaiyós, mosóit modorosó daháiyaré. Mane, tui añáttu nize baze kubain de asé re, giyói de Romzanor mazé 32 lak thiañ de asé, tui añáttu nize loiyós, mosóit daháiyaré. Tui mosóitor mazé thiañ hí no dos. Buijjós? Aññí tor hañsé telifón goillé tui telifón de asé bollok di felos. Toré golilé tui bollok di felos. Hé? Honó edda hottú kusare asé golilé yó héçe yó bollok di felos. Hé? Aziya lóti aijja gura ek bosór óille aññí tor honó hóbor no fai. E cenel yián fúniyaré añár 32 lak thiañ tui añár thiañ añálla di feçá. Zodi no dos de óile duniyait tolla honó maf nái, akérotor mazé yó maf nái, Allaye hí maf di no fare. Allaye Kuran hádisor mazé hoiyé de, í maf di no fare. Ekzonor hók ekzonoré no dilé. Buijjó né? Beca beci tui ehón tabbegiri gorór Bormar Mogor adde militeri. Militeri Bormar tui tabbegiri gorór de zaga yían mazé tái faijjós. Tui hodún nafak maiyafuain aniyaré Mahábul Alom Minar de asé fotúre úra báiyoddé, yián tor uore bodda mosibot aibó, tor zanor uore hótara goijjum añára. Zedún foicá hóros óibo, incáallah, beezinillah, añára gorí zaiyum. Yián, mane, átkaça Nur Kamal. Indiyar mazé magura foicá háiyaré, maincó duniyaittú magura foicá loi, hé, hítar keén keén ham ókkol goijjé dé, relor rastar mazé tar át kaçi félaiye dé. Mane, híte dheça híyan dahái daháiyaré de asé duniyaittú thiañ loi, aziya híte cenal kúliyaré de asé, hottóttor ham ókkol enzam lagar, uggúa átkaça, átkaça. Hé? Tóile kamailla tui taré Cákeroré thiañ di, magura thiañ di. Tui ze hammán goijjós, yián zoltittú zolti, tuáñra duní zone íbattú maf magiyaré tor cenal lamai féla. Zodi no lamos de óile, tuáñra duní zonor uore becá-becí hóbor óibo, social mediar mazé zettór mazé uiththé, social mediar mazé uiththé de eçé, ar de asé Ruáingaye tuáñrare ar de asé thaim dibo de íba giya no goijjó. Tuáñrare ar thaim no dibo. Maábul Alom Minar báiye hoiyé dé, añár bisar yián gorí diya foribó, onorá Ruáingattún. Incáallah, biiznillah, soloró duniyair mazé de asé, Ruáingattú de asé, social mediar mazé bisar yián gorí diyum añára. Tuáñra duní zonottú action loiyum. Zeéne fare héne, incáallah, biiznillah, añára action loiyum. Tuáñra duní zone ehón cenal lamai, híbattú maf magi ailé aiyó, no aiyó de óile, tuáñra duní zonottú action lowa zaibo. Átkaça Nur Kamailla loi, Indiyar Aikkafor Cáker loi. Tui tabbegiri goródde deri ór, Cáker za. Buijjós? Becá-becí tuiyó maincóttu thiañ háiyos. Moósik dahái, añdá atur dahái, tar baade becá-becí thiañ ókkol háiyos, thiañ hín de tarare no dos. Añdá aturoré no dos, moósitor thiañ loiyaré de asé moósitoré no dos. Hé? Toré aññí 1 bosór óiye tuaiddi. Tui 32 lak kuwa Borma thiañ moósitolla istarilla diyé dé thiañ. Tui thiañ híba no foóñsos, no dos. Mane, fún goille fún de asé bollok dos. Tui zoldittú zoldi añáre thiañ íba di féla. Tui zodi no dos de óile, tor uore kiyamot, kiyamot, kiyamot solibo. Buijjós né? Tóile aññí toré hoóiddi las Nur Kamal, átkaça, híte loi, Cáker loi. Ciyar gorí ham yián goijjós. Buijjós? Cákeror hoóiddi. Tor dóil natonza maincór fuzzí noó. Maábul Alom Minar bái. Bicí dami maincór fuzzí íba. Buijjó né? Tóile híbaye morare thani thani aniyaré bac uçér. Át siri giyói, théng siri giyói, bac uçér. Héndilla morare thani thani aní zonodor mazé dakíl goijjé dé, híba Maábul Alom Minar bái. Tui Aikkafor dhiyar mazé táki, tui gorí no faros, tor bafdada eri hátdada honíke gorí no fare. Hé? Honó Ruáingaye gorí no fare, mora hín masé giyai hábelaitó dé. Héndilla morar de asé, 10 dinna, 20 dinna morare thani thani aniyaré dofonor mazé dakíl gorá bái dé, híba honnúa? Maábul Alom Minar bái. Buijjós? Aziya tuáñra duní zonor uore action zodi tuáñra ín no goillé, zodi loi no faillé, incáallah, biiznillah, fura salilla Ruáingaye tuáñrar uore asé. Tuáñralla así añára. Buijjó né? Átkaça Nur Kamailla loi Cáker za loi Aikkafor. Tuáñra duní zone íbattú ki hoói aibá de, ki gorí aibá de, zoldittú zoldi gorí aiyó. Eddúr óile buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.